Hello, TUNI KUKI News ve Jose na bon chawin lem nei vin. TUNI in jong video khat hin sembe kin hitin. TUNI ahi remittance kiti hi ipi kiti na ham ti ahil chet na hojong hin bolo hitin. Remittance je ahi India in gen thei na sangta ahin to dinga jong hi mu ahi je achu. Hi chi hojong hi ei hon jong he lo a ho ai ti je achu. TUNI KUKI News hi chung chang en sai deu chule ei inam sungova tule tua THIL so ho jong neu cha hin update kit no hitin hi chi remittance kiti hi US in ahin bol hi in aban le hi chi wa impact telen hi chi wa ahin tho gen thei ding pen chu India te ahi ti jong ki mo ahin ipi a India te hi ding ham ahi lawai le I chan ge ya hi chi remittance ham ti ho jong ki hin se hui den TUNI a chu Donald Trump in thu so ahin bol na chu one big beautiful bill ti a hi amin vo in hita chu parliament a anas submit thai ti ho jong hi mo ahin a bill ho ahi lo le thu pass na ho hi official ta US government in phondo na hin nei nai hi jong le US president hin parliament na hi summit anabola hi chi chung chang hi hi chi bill hi pass bol na ding to gon ho anei ta ve ti a hi chi hi ETM ti a hi le Donald Trump khat ve ti le hen khat ve a kai la ya chu hi chi to bang hi anom be se lo hin a hin la tu a ni ve president ahung kai na chung nga hi nasata a text chung chang a hi lo la sum lang hi nasata in a boy pi in amasa jong chu het de wa hi in country za chom a hi tariff tax ho za na percent ni za ham khana akal sa India jong akal sa ti ahin la hi chi tariff abol ho cha hi le chun government chunga ki bol ahin la tu chunga remittance ki bol pen he hi le a in ko a in to kha ding dan din muna hi za TUNI a hi ei ho ku ki cha te jong US gam sunga tampi movin sum ho loi tampi movin hi za a chu hi che ho jong hi he lo wa poimo khat a hi za in sei de wa hi in hi che wa hi ga ve lo chun Trump in TUNI a chu one big beautiful bill ti a hi tax remittance ahin bol pantai hi adi sana ei India si target a bol a hi po in hi jong le hi chiwa ahin ha su kha ding pen hi Indian ho ahin ha to kha ding a hi akilang ti ahin adan chu hi chiwa hi aman a saina a hi le 5% tax la ding ti ahin mi khat chu US a he theina divin remittance chu explain ga bolo hitin ti chu ga hil chen ja moi tin mi tampin he thim lo mai thewa hin a bailam thei pe na hi chi remittance chu ipi ki seina ham ga don but lew han ti chu a hil che na khat ga nei lew han hi chi hi koyam khat chu US a tai na in kote na u ham na naw ham na pa ham na nu ham khat chu US a na tong tai na to chu lakhat na hi India a ain sung mi te sum ahin thot go na lakhat ahin thot tingai le chun sang som nga ai sang nga to bang hi extra api ngai ti to bang ai hi za a chu 5% tax ahin bolai le chun lakhat na thot na dinga chu extra sang nga na pi ngai ahin la mi khat a dinga chu iga ai sa mai le lakhat ke thot dinga sang nga chu tam lo pi chu lai ti mai thewai ahin la hi chi hi India a hi mi asang tela uma sumlo a India gam sunga a in kote sum hin thot jing hachenga a in kote kiwa na ding ni ding cha ding ho je a sumla pa hin thot na hi lo le America gam sunga sum tam pi lo a India gam sunga in sa hi chi in sa na ding ho a sum thot jong tam pi a hin hi che ho jo si chu I hin calculate teng le hin hi chi 1 million hi tai ti taw te 1 million hi le chun hi chi langa hi
5 lakhs ahin pi do ding chu hung tam ta chu na hung tam mong ta chu adan chu 100 billion la chu izat ham khat chu tax 5% in kat na hi le mi asang tela hi chi chu ahin thot teng ole US government in izat ham khat tax ala na chunga hi amau hin millions of dollars hi anong mu theu ahin hi za chu tu a hi chi to bang bill ho hi Donald Trump in parliament a sei hla a hi lo le hi chi chung changa hi bill pass bol na ding to gon hi amazing hi chi ja a chu tu le tu a hi chi ahin pass it nge vai le chun India te a dinga hi I chan ham khana gen theina hungso ding dan din mona hi am tai ti ahin itiam khana Indian mi hon hi ta chu Donald Trump in hi chi one big beautiful bill ti a 5% tax pa hi ahin bol got nge a hi le chun hi chi a pass masanga ti han lang sot ta ma dinga ga sei le han mi tam pi hin hi chi bill pass it masanga hi India gam sunga sum e janam khan in transfer han lang India gam sunga in thot lut lew hi chi zong chu India adinga aboina lien ta khat hong hi kit ding aban le long term ga ki sei kit han lang hi le 5% tax a ball pau bill pass a ball pau hi ga gel lew chun thom cha a hi 5% bo hi iti mai theu hi a hin la hi chi pass a ball nge vai le chun US gam sunga sumlo a ho chu a pet na hong ki chai jing lo ding a hi in akuma hi ta chu a hin thot deu a hi in mi khanin kum khat sunga a thot do zong chu izat hong hi ding ham a hi lo vai le hi chi 5% hi kum khat sung bo hung chi ding ham a hi lo le kum izat ham khat zo le izat percent ahin kat divem ti ho jong hi hung kit na lai ahin khat vei pas ahin bol nge vai le chun kum khat dan ham kum ni dan ham khana hi chi a percentage hin kal sa hen lang hi le chun agamova sumlo hi hung ha ding hi chi bana chu India te a ding a chu a boina lin ta Indian value ti chu asum value hi aniaw na akala hi chi ahin bol do a hi le chun Indian currency hi I chan ham khana hung nim be na lai ding din muna jong hi a hi ja chu hi chi hi India te a dinga boina lin ta khat hung so tai ti a hi in tu chan ge awang chu official ta US government in phondo na chu anei nai lo a hin la president khanin a bill pass dinga api pau hi ahin pass it te deu a hi in hi za a chu India te a dinga hi gen theina lien ta hong hi mai the ai ti a hin ngi chiwa hi ga velo hen akuma koi gamin US gama kona sumtam pi ahin la do am ti hi ivet na hi le 2022 la a hi chi ho hi a hi vin ga velo chun country chom omin ahin la hi chiwa remittance ti chu US gama kona India in sum amu zat ho ahi lo le US gama kona US dollar India gama hung ki thot do hi ga velo chun tammo mong India a hi adang ho a to hin I hisab zong le hling zo lo hi ama ho India te a hi 129 lang hong hling a hin adang se hi 66 a hi lo le 38,000 ti ho vel be a hi in ahin la India a hi 1,29,100 lang hung hling pha a hi in hi za chu tu a US in avet na hi le hi za hi US gama ko na gamdang hon sum ala do pau hi 5% be ikinung la lut lo wa hi le ti a hi pan ahin la ja chu hi chiwa hi inzowa jong chu ka sei ta in gamdang ho chu mi a hlomin population a hlomin aban le khutita a US gam sunga sumlo jong tamlo a sumlo sun jong hi sum tam pi lo a mi hlon cha bo tabang tai ba hin a hin la India te chu hotel na to ding hi hen a hoi la ya to ding hi jong le US suma ko na dollar a sum akim hu po le ti a hotel ho po in ho thi ho po wa jong hi kilo dim set na hi in hi za chu mi hi zan hi hung pha sum la do jong hi tam mong hi 2024 a jong hi
hi chi data collect ahin bol na sunguwa jong hi ivet na hi le chon India a hi sang mong ahin hi za chu hi chu a kona 5% ahin la do diu pa chu ivet na hi le chon government tong khatalo hi nang in US a nana ga to a na sum thot man ding chu Indian government in nahin ka pi lo ding a hitain nang in ki ka ding nang suma kona US government ahin ka pi ding a hi pha na chu in tina hi ahin to kha te ding a hi tai ti pa chu I het theine dewa hi chiwa hi in se wa hi in a hi le India te hin hoila ya kona sum ala lu naw hi tampen hamti ga vekit lewan aji chu India te hin US keu a hi po in gamdang danga jong hi mi tampi na tonga chi a adi se na ei KUKI sunga jong ga sei lewan KUKI nation no ho sunga jong ga sei lewan e ho hi Singapore chi loi Saudi Arabia chi loi a hi lawai le gamdang Malaysia ti ho vela hi achi atamen hi che ho a jong hi ga velohen tu le tu a India gam sung momonga kondo a gam pa ma ko na sum hung lut na atam pen hi ga velohen US akhat na hi in ani na hi UAE a hi in Dubai itg now ni chilang ho hi in abana chu United Kingdom a hi in Singapore a hi in Saudi Arabia hi in hi ta chu aban bana hung su a hin adang ho wang he atambi set point a hin la atam pen hi event na le US hi kit hi e ho hi US a khuti ta ki tam hi zong le kol ho hi tama hi win a khen khat chu ayin ko a cheng den loi green card nei loi visa nei loi dim set wa hi hi chu ho na san ge hi zong hin ayin ko teu tu ni chan ge ya India gam sunga hoi sum iza janam khat hi ahin thot jing ke a hi in hi chu ho a ko na chu 5% ahin kat diwa hi le chun India in gam danga ko na ala lut na tam pen US a hi in hi ta chu 5% tax ahin pi diwa hi le US gam sunga sumlo jong hi hung ha ding hi ti pa chu hi chu remittance tu chunga Donald Trump in bill pass bol dinga anapi do hi bill pass abol nge baile India te I chan ham khana ahin to kha te ding hi ti het theine dewan yaw khat remittance chung changa iga hil che theinaw hi chan chu hin tin tu hin e ho gam sunga thuso ho new cha update hin bol ki lawan pu thangmin len mate kimat na chunga hi zan hilanga jong in a sei ta win tu ni a jong chu na sata in a sei ta win a hil tu ni a hi release ni ha langa hi press release ki bol hi ahung tam le jing en adi setna Tengnopal district sunga hi ahung tam di senin ga velohan hi chiwa jong hi KUKI Chief Association Tengnopal area hon jong nasata a press release ain bolwa condemn a bol dan ho a hi lawai le tunia hi chi thangmin len spokesperson KUKI in Tengnopal ama hin asu khil na imacha boy ti a hin aban le aja chom ki sai ki a hin tu a hi pu thangmin len mate akimat na ho jong hi silchar a hi ti loi jong ki tai hi chi hi narrative mai a hi in ti chu min adi lowa Mizoram gam sunga I ti dana ki manjing theyam ti ho ngo na za chom ahung ki bol pha na chu mun chom ahin sei thu ahin la hi chi hi aizol khopi sunga Mizoram khopi sunga ki man a hi ti jong hi a phot chet na a hi na in ko te to wa pe na hi ta chu ahin mat no hi ti ho jong hi mu ahin aban le hi chilangai KUKI Chief Association more block hon jong nasata a demna ahin bol na ho a hi lo le press release ahin bol naw jong mu a hi kin in KUKI Women Organization for Human Right hon jong hita chu pu thangmin len a bol khil a Loudan le I macha a point lawa akimat na chung changa phamo asa na ho phondo na ho jong ahin nei win alang khana Chandil District Congress hon jong ni chiwa hi clarification ahin bolvin pu thangmin len hi IRB kem ki bulu na a
hi chiwa hi personal khat thi a mi thum ki tong kha a jong ngo na anabol a hi chiwa etek ki bol na hi alamkai a hi ti a jong hi a seven hi chi hi ama azaw poi aban le ama hi KUKI in pi ting nopal spokesperson keu hilovin ting nopal block nga congress a jong hi president khat ai ti a jong hi phon do na a hin nevin hi chito banga dan di lo ta kingo na ho hi agang theilam pe na nungla do a hinla do di win jong tip na abol ve ti chu hi chiwa hi ting nopal congress party tai ma jong hi ama hin su thin na ho a hin nevin Chandil district congress on jong hita chu molnoi palen hon nasata tu chunga pu thangmin len kimat na chunga hi dan di lo ta akiman a hi in I macha evidence lo hi la hi chi to banga mi a free night tia kimo mat jing pa hi kapom thei po ve tia phon do na ho jong a hin bol kit ve ti jong chu mu ai ki nin hi chi ho hi a hi thei chana chu akimat ni a chu gang ta a press release ibol ji de wa hin anung sang pe a ha se ya ki sei nung ting le ibol ji pa wang hi I hla sap na khat wa hi in akiting jong la hoi ta inam sunga lamkai avelin ga sei lo hen inam sunga lamkai aching athim hi ta hi eibol pi jing wa hi le chun imi pi a dinga ahin na ahi lawai la pha nei zo se pi a agam anama dinga ki phala hung pang do ho zo se sumle pai ipi ujong hilo cheng khat cheng ni a halo ipi ujong hilo ahi wanga igam inama dinga leadera I hlen do jewa agam anama dinga pan la ho ami pi hon iki hu do zo lo wahile koi ham igam sunga mopoding ahi lawale leader dinga hungding do jing ding hiza chu kanam mi te ho ikha phan oi tai ti jong hi avelin kain sainom kinen hi TUNI THIL so chu het so ke wa hi in Manipur state transportation ho hi igam sunga alu loading free movement thei loading a hi ti an masanga pana nasata hi chi anaki do dal jing a hi in ahin la Meitei Hon lungel phalo ta ne ya hi chi KUKI cha ten MST chi sa loading ti a to gon anei pau hi phut ke te ding ti a hi to gon anei wa tu chunga siroi lili festival a hi bas danga jong che thei hi win a hi lawail ama private na jong che thei so ke a hi wen a hin la hi chiwa hi MST a chi khel ding hi to gon a hi nei wa hi chiwa hi milham ho chi hen lang hi le in zo khat le hin su boying win te ti hi agin mo tho a hin la hi chiwa milham ho chi sanga chu media ho kisol hen lang hele media chu free movement to bang type a hin free a chi theina thunei na nei press ho chu koi man mo hoi theilo a hi ti hi a het je wa chu ama ho hi MST a in sol wa hi le hi chi ho chu anaki kham tana Manipur state transportation na koi wa hi le hung boy ding hi lampi ka a boy na to the wa hi je a chu a hi the ai le hi chi sumang win a hi lo le chi hu win lang chi win ti a chu ana kham a hin la tu a Meitei Hon narrative chom a hi hei win Manipur state sunga Manipur state transportation che theilo MN ki ji ho jong che theilo ti langa hi thu a hi lo wa hi a se theina chana hi thu a save ama ho number ho po he a kap do ven a in monova rong anu to ngi pp ham he a bolovin a po na theina diu a hi lawai le media a za na KUKI cha te su min sit na ding to gon hi amazing wa hin hi chi jong hi alang khat a ki sei kit han lang hi le ahung ki pat masang siroi lili festival ding a hi chiwa hi tangkhul hon Meitei Ho jong invite a bolove atiwa patna chu
MST hi chi ding a hi in a number hi chi number hi ki pui ding a hi ti a hi ama hon flash an ball saw a hi ni ja a chu hi chi number ho chu hung lut po le boy ding a hi ti a hi ana ki sai a hi le ama hon hi chi number ma chu a hin pui je wa chu hi chi number ho chu lut thei pon te ki ti thu a hi in a hin la tu a hi mai le hon a za chom a hin save le ei ho alang khana social media mang thim lo a hi lo le lunggel dit det nei lo ho chun KUKI cha ten hi ta hi mai le ho gari ki kham pi a number rong ki su mang pi ei ho bol da nai ki sei ki noi hi chi ho khu a hi thei chana I bol lo wa pha hi ngaji chu hi chi ho I bol chan wa chu mai le hon tu a media war I bol khum pau chu zona ong chan thein di wa hi ni ja chu ke hon hi chi hoi ka bol po ve ke hon hi chi hung lut dinga ka phallo a hi in ke ho kham bo ka kham a hi in ke hon koi ma cha gari number ka noi mang pi po vi ti zo a hi pan diu si a ei hon I bol lo pi piu jong e hon I bol a hi ti langa hi I sei ki ji ting le ei ho ki pal na hi hung so khaji a hi ti jong hi ka sei do no min de gol pu jong hi phat izat ham khat hi phat I chan ham khat hi mi zo sin a oi mo phat na hi hung thip a hi na hin la tu ni a chu Nepali hon a hin support no to I to a hi le ama zong a hung ew do ki ni ti zong hi mo a hin che vai ga velo chun ama na sei na a hi Manipur gari lei thei lo a hi la vai le ni che wa THIL ki bol ho hi THIL di a hi poi hi ja chu ama sapenin Manipur hemasawin ti a jong hi ni che wa hi tweet a bol na x account na kona mu a hin hi chi wa hi aman a sei be kit na chu hi chi wa journalist ho chunga hi chi to bang eng sit na ki bol ho hi ki holin tin a thu ki bol ding punishment ki peding hi punish ki bol ding hi ti ho chan ge jong hi a sei ki ni ti ho jong hi mo en ama keu a hi po in hi chi wa vo pi jong hi I het de wa hi in phat short pi hi ama jong ana thip a hi ta in a hin la tu ni hla a chu I vet na hi le media ho a ko khoma hi ta chu eo za zinga thu a sei na ho jong ke mo a hi na man sa pawa na sei na khat na chu a hi le first Manipur first India ti a hin ani ni a chu first a ti ki rahin a hin la aman as a het mail he pawa a sei na khat na chu a hi le Manipur gari chi thailo a hi lo vai le Manipur state na ka umuhi ke ho state jinga jong hi ke ho jong ka safe ta poverty hi tu ni a hi a phot chet na a umi ti ai an se masanga pa na gal ahung til May 3 2023 a patna hi Manipur gam sunga hi mai lei hi hen KUKI hi jong le ki safe ta lo ki safe lo pha na chu ei hon KUKI len itiwa KUKI gama ki gama ta chu ki safe ai ta in tu ni chan ge a hi ama hin Manipura hoi safe dana hi agel nan hin na laile akilomin hiza chu tu a hi hung khang do pan Manipur gam sunga hi Manipur chate a safe powe ti pa hi aki het ngai a hi in tunia hi ahung ki het do hi tale kilomin Manipur gam sunga hi Meitei area a Meitei bo a safe in KUKI area a KUKI a safe ti pa hi tunia hin het do kilovin hiza chu peng za jinga hi thu sei na ho jong a hin a hin la hi chi chu I sei nom pe no a hi point I sei nom pe no chu a hi le KUKI chate tunia hi mail hei hon idea za chom mang cha hi to gon ahung nei vin hi chi ho a ko na hi ikiven phat de wa hi ti jong hi ka sei do no men chule hi che wa chapang nam si jong hi ahung eo do kinen ama hin a sei na a hi le PM pa le Amit Shah Home Minister pa hi nga a sei a hi hi chi wa aman a sei pen hi a hi le Manipur state name for security reason surrendering hi chiwa he asai chu ama hin government of India jong hi KUKI militant noya akun tai ti ho chan ge hi asai a hin la hi chi hi
adi ahi po in ama hin aphat chenga azo seimong ahi in masanga patna zo ana sei loi khat ahi in apa zong mizo ahi in ama zong mizo khat ahi in tu chung KUKI le Meitei ki boina ahi sumha mu pen ahi lawai le NGO a kona sumhung lut ho asakhawa ki loi lu na in chen ki siam hi koi ham tel amani pa cha ahi in hi ja acho Meitei Hon jong nasata an ho wa hi le tu chan hi hung thip ma aban le Meitei ho la ahi ki kumbi ese lo Meitei la jong jaw ta pong ti ana pot do sa ahin la tu ahi asum ne zo si chu kumni ahin ne chai da na hi ta in tu ahi ahung el do kinin NGO a ko na hi sumu na ding amu kit hitale kilomin hiza achu tu ahi ahung el do kit ti jong hi mo ahin la Meitei Hon tuni aka sei nom khat chu alim ho jong news dang ho a social media ho ahi in ama ho newspaper jinga jong chu isimai le kimu ahin tuni apat ahi government product ho ki kham ding hi ti ho to gon ho jong anevin pen down ho jong abol tawi ti ho jong hi mo ahin Meitei ho hin hiza achu ama ho hi alang khana pa chat om na khat chu THIL hi against ahin ball while appointed na ball so tuni ai ho hi et hi hom ki phinova hi jong le appoint ki ho kha theilo I deu chu I sei do jiwang wa hi chi chu et I ball de ham amin point chu et pan ela de ham ti pai ki ball theilo wa hin Manipur gam sunga ka seinom pen joga velo chen Manipur gam sunga ko na ke ho kapot do vin tuni ahi atum be a separate administration ka dei tawi ti ai ki thum ahin hichiwa hi Manipur state to killing ho zo si jong tuni chan ge a atan kha cha jong nai lo MLA ho jong tan lo Manipur police jong tan lo Manipur office ho jong ki kha lo Meitei product jong tuni chan ge a KUKI lena ki kha lo hi chi hi ilampi ho dano adi poi ke ti hi masanga pana kan sei hi in ahi thei chana hi cho I kha tan diu tuni ama ho na bolu ta chu center government in ti jo maha regiment hon tu chunga hi chi to banga chu pan ahin laule tu a hi center to ki khen tan na ding to go nei Beijing chu hi chi chu hi le center ho hin atan lo ne ding a chu a point a to kha ji wa chu ahin na sa pai diu chu hi chi to banga chu ei hon jong hi chi bolu hi ten a point tong khaw ti ti a ki sei yeng wa nga hi et ham tu nia hi chi wa chapang nam si ga ti nu banga chu ei ho sakhawa sumhung lut ding pa ahung tan kha ding hi ikecha no ham la ka hepo in tu ni chan ge ya I movement bolu hi I thum pau hi adi ahi I bol hoyo ahi ahin la I thum dan pa wang hi adi poi katinom na lai nahi hi chi chan chu tu nia KUKI news a kona remittance kiti ipi ham ahi lole ipi bola Donald Trump in one big beautiful bill ti ahi amin vo a 5% tax la ding a god ham ti ho I het thim na diwai hung kil theinaw hi chan cho hintin tuni KUKI news be zo se na chungovin ka ki pai na bon chawen pathin in phathei na bu jing taw hen